Kuv tij laug thiab kuv dab laug lawv muaj plaub tug phooj ywg, lawv nyob ib lub zos mus tham hluas nkauj rau ib lub zos. Kuv tij laug mas hu ua Vaj no, ho kuv tus dab laug mas hu ua Tooj no. Ces nrog nkawd ob tug kwv tij mus tham hluas nkauj, ob tug kwv tij no mas tus uas muaj tus hluas nkauj ntawd mas tus no hu ua Choj no, ho nws tus hluas nkauj hu ua Paj no na. Ces nws tus phooj ywg ntawd hu ua Qhua no. Ces yuav tsaus ntuj lawv kuj sib tham, lawv cov phooj ywg sib tham hais tias, hmo no yuav tsaus ntuj ces peb sib ua luag peb mus tham hluas nkauj tim Paj lawv zos. Tos kom kab tuaj no quaj zom zaws yuav tsaus ntuj tso peb mam li mus, mus kom txog tim Paj lawv zos ces twb tsaus ntuj li ib nyuag pliag lawm. Ces kom hluas nkauj ua hauj lwm tiav tag ces hluas nkauj pw ces peb tham xwb no. Ces tsaus ntuj kab tuaj no quaj zom zaws ces lawv txawm sib yaum tias mus lauj, peb sawv daws mus no. Ces Choj txawm hais li no rau Choj peb tus phooj ywg ntawd hais tias, peb mus nram Paj lawv teb mus, kab tuaj no quaj zom zaws ces peb rau rau siab mus, mus txog nram Paj lawv teb seb yog Paj lawv puas tseem nyob nram teb no ces peb nrog lawv ua ke mus pem lawv zos es kev thiaj li luv me ntsis. No ces lawv rau rau siab mus txog nram Paj lawv teb ces mus txog nrad ces Paj lawv twb mus tsev tag lawm. Txog tom lawv lub tsev teb ces twb ntshiab tas lawm. Ces lawv txawm tias yog li no ces peb mus pem Paj lawv zos. Lawv taug kiag kev hauv Paj lawv lub tsev teb ntawd ncaj qha mus rau puag tim lawv ntug teb uas mus kawg nkaus rau cov hav zoov kev yuav nce los pem lawv zos. Ces twb tsaus ntuj zuag twb yam neeg tsis tseeb lawm. Tus neeg thiab tus tsiaj zoo li cas los koj yeej paub tias yog yam tsiaj yam neeg twg, tab sis koj tsis paub ntsej paub muag lawm. Ces lawv mus txog ntua ntawm ntug teb, ua cas Choj ntsia no Choj tus hluas nkauj Paj tseem de zaub npua fab fo ho tes mas zuag qab kev qaum kev mas zoo nkaus li de tej niag tsua nroj coj los qais ntawm qhov tsos. Ces Choj txawm hais tias, Paj, ua cas twb tsaus ntuj li no lawm koj tseem de zaub npua na? Cia kuv nrog koj de tsuag tsuag rau tsaus ntuj lawm ces los peb mus tsev. Paj tsis teb li. Rov qab hais ib los hais tias, Paj, koj puas hnov na? Ua cas twb tsis muaj neeg lawm, koj ib leeg xwb koj tseem de zaub npua na? Kuv nrog koj de tsuag tsuag tso peb mam mus tsev ua ke. Tsis teb li thiab ces nws thiaj ntsia zoj Paj mas de zaub npua cuag tsi coj los tais ntawm qhov tsos tab sis nws saib no kuj tsis pom ib qho zaub npua li. Yog tsov na. Ces nws txawm tig hlo rov qab los hais rau nws peb tus phooj ywg hais tias, Au, cas yog tus no tsis yog Paj, mus peb mus. Lawv ceeb ces lawv yuav khiav rov qab los los vaj los tsev kuj deb lawm. Lawv sib tw dhia rau tim Paj lawv ncauj ke uas mus pem lawv zos ces lawv mus txog ntua rau pem lawv zos, ces lawv mam li tias mus ceev ceev mus saib soj Paj puas nyob hauv tsev. Lawv los xauj kiag Paj lub tsev no Paj ua hauj lwm fab fo hauv tsev, ces lawv poob siab nthav lauj ces ua cas tib pliag ntshis xwb ces Choj mob plab ceev ceev lauj. Mob plab ceev ceev ces lawv txawm tias, Yog li no no ces Choj mob plab heev lawm ces peb mus peb coj Choj pw tom Paj lawv lub txhab nplej. No ces lawv coj kiag Choj nce rau saum Paj lawv lub txhab nplej, mus pw zoj ib pliag ntshis cas Choj ntsaj heev heev ces txawm hnov tus tsov ntawd los hu ntag no na. Ces thaum hu nram ncauj ke los mus mas yeej hais tias, hnov thawj suab mas tias, Choj mus. Suab thib ob hnov tias, Choj mus. Suab thib peb ces txawm hnov tias, Maus, maus no. Ces lawv poob siab nthav lauj, lawv tsis tau luag li lawm ces lawv cia li kaw rooj txhab zoo zoo rau ces lawv pw zoj ib pliag ces ntsiag lawm. Lawv txawm xav hais tias, lawv txawm sib tham kiag tias, Tsis tau luag, ntawm no ze hav fab lawm thiab nyob nram qab zos ces cia peb mus, peb coj Choj rau peb mus pw pem Hmoob nruab nrab zos, coj mus nrhiav lawv cov txhab pem pw. Lawv thiaj ncaj qha muab Choj tuav kiag, ncaj qha mus rau pem nrab zos ces mus pom lawv ib lub txhab ces thiaj mus pw kiag rau hauv. Mus pw kiag rau hauv ces Choj mob mob plab ces lawv txawm hais tias, pw ib pliag seb zoo li cas no ces ib pliag xwb ces Choj lub plab zoo zog me me. Ces cov phooj ywg txawm hais tias, Choj, koj plab zoo lawm ces peb muab daim phuam no rau koj kauv no es koj pw twj ywm, peb mus tham hluas nkauj ib pliag peb mam rov qab los, nrog koj pw kaj ntug tso peb mam mus. Ces lawv mus zoj, lawv nyuam qhuav uas lawv muab daim phuam ntawd kho kiag rau Choj vov tag nrho, lawv nqis loo mus txog ntua rau hauv no hluas nkauj tsev ces lawv sib tham kiag tias, kuv tus tij laug Vaj tij laug kwv tij ntawd mas loj loj siab siab ces nws txawm tias cia kuv tham kom ze qhov no tso, ib chim Vaj ntsaj tej Vaj mob plab tej los kuv thiaj pab tau, tso nej mus tham ob tug pem toj pem. No ces ob tug phooj ywg nyuam qhuav nkag nav rau pem toj pem lawm xwb ces ua cas es nws khoov ntshis hu kiag hluas nkauj ob suab nkaus xwb, txawm sim hnov tshwv npliag nws lub pob tw ces nws tig hlo ntsia no ua cas Choj txawm sim kauv rawv daim niag phuam ntawd los mus zaum kiag ntawm nws ib sab. Ces nws txawm tias, Choj, koj twb mob mob plab no ne ua cas koj txawm sim tuaj zaum ntawm koj na, tsis yog peb tsis nrog koj pw koj tsis tau luag koj lawv qab tuaj los? Tsis teb li. Nws rov qab hais kiag zaum ob tias, Choj, koj puas hnov kuv hais koj na? Koj twb mob mob plab heev no ne ua cas koj tsis tuaj zaum ntawm koj thiab? Tsis teb li ces nws xav zoj tias, Tus no ntshe tsis yog Choj lauj. Nws thiaj li lug kiag rau sab ces kaum tsev tod ces nws tsom loo teeb pem no nws ob tug phooj ywg nyob pem ces nws thiaj ncaj qha mus hais tias, Ob yawg, tsis tau luag lawm ces peb mus. Ces nkawd thiaj ncaj qha los lawv sib tham kiag ces tij laug Vaj txawm hais tias, Ua no kuv loj lawm ces kuv loj dua nej thiab kuv siab dua nej ces kuv ev choj tso, ib tug ua kuv ntej ib tug lawv kuv qab tso teeb tso peb mus pw puag tim yim kwv tij tid tso peb mus qiv lawv ib tug nees rau choj caij tso peb mus tsev. Lawv thiaj li ncaj qha los txog ntua, tus tij laug ntawd muab choj ev kiag ces ib tug ua ntej ib tug lawv qab tso teeb ces lawv ncaj qha mus txog tim lawv ib yim kwv tij. Ces lawv thiaj mus piav rau lawv tus txiv ntxawm los yog txiv hlob tid tag nrho xwb ces tus txiv ntxawm los yog txiv hlob ntawd thiaj hais tias, Yog li no no ces tej zaum nej nphav raug tej yam tsiaj tsis zoo lawm, ces kuv mam muab kuv ib tug nees rau nej thauj choj mus tab sis tsam no nej mus tsis tau tau, ces yuav kaj ntug nej mam mus tso pw ntawm kuv no no ces lawv pw ntawd choj los kuj mob plab heev, lawv pw tsis tsaug zog li thiab. Twb los tau kaj ntug ces pom kev dawb vog xwb ces lawv muab kiag lawv ib tug nees rau choj caij ces lawv ncaj qha los txog ntua tom lawv zos, los qhov ntawd rau tod lawm ib xuab moos tawm xwb txog tom lawv zos thiab. Lawv coj choj los coj kiag rau cov niam cov txiv ces cov txiv los kuj txawj txawj neeb thiab ces los piav kiag tej teeb meem no rau cov txiv tag nrho. Cov txiv nce los tham ua neeb ces twb tsis quaj twb tsis tau txhij ces choj siav tuaj nrho lawm lauj. Ces lawv cia li tshuab dej rau ces cov txiv nqis los ces tas li ntawd xwb ces cia li muab choj tham pov tseg ces dhau qhov ntawd los mus, cov hluas ntawd los lawv kuj tseg txoj kev uas mus nram paj lawv teb kuj tsis mus lawm, ho lub zos tim uas paj lawv nyob los lawv kuj, cov hluas kuj tsis tuaj mus lawm thiab.